wala hay kulu kaŋ i go ga borey te nda bid'a, wala hay kulu kaŋ i go ga borey te fasiki nda, hadiisi folloŋ lok no, nga mo i si a maana. Aw, i jaahiley kulu maana ga, aw, boro jinay kaŋ na maana ga bisa i mana yadda nd'ey, aw, wala bine i ciiti mo i wanji. Wo-din boŋ no iri ma salaŋ. To, bismillah, Fabil ga iri ma maara. Iri ma ga taamu. Annabi sallallahu alayhi wa sallam, iri ma dandaŋ nda Annabi. A si cine kala boro ma dandaŋ nda Annabi, da manti Annabi no boro dandaŋ nda, to kulu boro sinda addiina. Annabi sallallahu alayhi wa sallam, i ma dandaŋ nda, i ma wane sariya batu, i ma sunna batu. Sunna maana iri ga a ci, laarab ciine no. Sunna wo, Kuraana kand'a luga. Fondo se no i ga ne sunna. Nangu fo Irkoy ga ne, sunnatallahi allati qad khalat min qablu, wa lan tajida li sunnatillahi tabdila. Irkoy ga ne, sunnatallahi allati, Irkoy wane fonda din, qad khalat, kaŋ bisa, min qablu, za jine, wa lan tajida, war si du, li sunnatillahi, Irkoy fonda se, tabdilan, barmayyaŋ. Neewo Kuraana cabe kaŋ sunna wo, fondo se no i ga ne sunna. I ga ne, Irkoy subhanahu wa taala ga ne, wa an law istaqamu ala tariqati la asqaynakum ma'an ghadaqa. Wa an law istaqamu, hala day borey no ga kay, ala tariqati, fonda. Tariqa wo, da i ne tariqa wo fonda no. Hala borey no ga kay fonda ga, to kulu Irkoy ne nga g'i haŋandi hari kaŋ ga ba gumo kaŋ go care beene haro waati kulu a kaŋ hala borey kay Irkoy fonda ga. Ne mo, ɗariika wo, ka cabe borey se kaŋ sunna day no to ɗariika. Iri go ga faham wala? Nangu fo Irkoy subhanahu wa taala ga ne, wa jahidu fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Sabilu, nga mo ka cabe iri se kaŋ sabilu wo manti kala fondo no. Da i ne sabilu laarab ciine ga, manti kala fondo no. Da i ne manhaju, manti kala fondo no. Iri ga ne ihdina siratal mustaqim, Irkoy ne ma iri kanda fondo ize cekeyanta. Siraata, a ka cabe kaŋ siraata mo manti kala fondo no. To, za sunna, za siraatu, za tariika, za manhaju, hayey wo, za sabilu, i kulu manti kala fondo no. Amma sohõ albora ne, ay wo manti kala siraatu no. Mate no? Ay wo manti kala siraatu no. Ni ga yadda. Da a ne wo sabilu no, ni ga yadda. Da a ne wo tariku no, ni ga yadda. Amma bora ga ne nga wo sunna no. Sunna, sunna. To, nga wo fondo no, fondo fo no? Za Annabi, za sahaaba, boro kulu mana nga boŋ ce ga ne nga wo sunna no, ba sorro folloŋ. Iri du sahaabey ra, i ga ne sahaabi. Ifo se i ga ne bora se sahaabi? A di Annabi da moy. Sahaabey maayo din se a sunna bay. I ma ne filaana wo sunnance no, filaana no, filaana si sunna ra. A si no. Annabi waati senno din taaru, a si no pat. To Alfa, Irkoy subhanahu wa taala, nga no cabe iri se kaŋ Annabi sallallahu alayhi wa sallam iri ma dandaŋ nda. Aaya fo ra, Suratul Ahzab. Suratul Ahzabi, a ra no Irkoy subhanahu wa taala cabe iri se kaŋ Annabi sallallahu alayhi wa sallam, iri ma dandaŋ nda ifo se, zama nga no Irkoy subhanahu wa taala daŋ iri se. Iri ma dandaŋ nda yaŋo, a ga te iri boŋ waajibi, a ga te iri boŋ tilas. Irkoy ga ne, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir. Irkoy ne hakiika kana a te lakum war se fi rasulillah. Irkoy diyo ga kaŋ ci Annabi sallallahu alayhi wa sallam dandaŋyaŋ kaŋ ga hanse ga boori. Boro kaŋ te a ga zici alaahara, bora ga zici. Bora ga Irkoy zici, a ga alaahara zici. Bora ma dandaŋ nda Annabi sallallahu alayhi wa sallam. To, Irkoy na wo-din tabbatandi. Irkoy subhanahu wa taala nangu fo a ga ne, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul. Suratul Nisa ra, aaya 59. Irkoy subhanahu wa taala ga ne, fa in tanaza'tum. Da day araŋ na care, aaya 21 ya. Fa in tanaza'tum, hala war na care candi canda. Fi shay'in hari ra, farudduhu, war ma haya din ceeci, war ma yeeti ila Allahi wa rasuli, Irkoy da Irkoy diya do. No to mate. Alfagey, Irkoy bumbo no na borey ka care ga, kala day da borey ba yanje. Irkoy ne hala day war na care candi canda. Boro ne hay filaana wo ya no. Boro ne hay filaana wo manti yaadin no. Boro mo ne yaadin no. Ka koy ya, ya no a ga ka nd'a. Ka koy abada si te kala day boro ma ne ya no, boro ma ne manti yaadin no. To, Irkoy ne haya din wo kaŋ war kakaw din, war ma ciito yeeti Irkoy tira ra kaŋ ti Alkur'aana. Allahu akbar. War go ga ceeci a ra. Hala war mana di a Alkur'aana ra, war m'a ceeci man? Annabi sallallahu alaihi wasallam wane hadiisey ra, war m'a ceeci hadiisey ra. No ti ila rasul, wa rasul ila Allah wa rasulihi. Farudduhu ila Allahi, no ti Irkoy tira, wa rasulu, no ti annabi wane hadiisey. War m'i ceeci no, war m'a ceeci no. Irkoy ne, in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Hala war ga cimandi Irkoy da han kora kaŋ kulu ya-cine no war ga te. To, alfagey ne cine no borey ga care kubay, i ma faham nda care, hala borey ka koy hari boro ne ya, boro ne ya. Amma i ne hala war na ka war salaŋ, boro salaŋ, boro salaŋ. Boro ci, boro salaŋ, boro kulu ne nga mana yadda. To, nga mo, Irkoy subhanahu wa taala yadda kaŋ borey ma ze, zeeyaŋ go no. No-din borey ga ze. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Irkoy subhanahu wa taala ne a se, hala day ni salaŋ caferey se, i wanji. To, kul kullum ne i se, nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum summa nabtahil fa naj'al la'natullahi alal kadhibin. Irkoy ne annabi se, hala day ni salaŋ borey se, i mana yadda, hala ni salaŋ i mana yadda. Kulu ni ma ne i se, to, i ma ka. I ma ce ngey izey, war mo ma ce war izey. I ma ce ngey wandey, war ma ce war wandey. War ma war boŋ ce ngey mo, war kulu ma ka care kubay pat. Fa naj'al, waato din, war ma durku. War ma Irkoy ŋwaaray, war ma ne, to, Irkoy, iri na ni ŋwaaray. Sanno kaŋ boŋ iri ka koy wo, ni ma laali boro kulu kaŋ na nga taari iri ra, kulu ni ma bora laali. Alfagey, hala day i ne alfagey se i ma kaani, i ma sambu Alkur'aana. Boro ne hay filaana wo ga boori, boro mo ne a si boori. War go candi canja boŋ, i ma Kur'aana sambu, i ma ne alfagey haya, Kur'aana ne. Ni kaŋ ne a ga boori, ma sambu ni ma ze, hala day ni ga taari, Irkoy laalo ma tabbat ni ga. Boro mo ma sambu, haya kaŋ a ne a si boori mo ma ne hala day ya-cine filaana no, hala ay ga taari kulu Irkoy laalo ma tabbat ni ga. Alfa Sooda ka ka ga ban. Amma ni ga di hunkuna borey fooyaŋ ma ze, boro da a to a ga a ma ne, addiini wo manti alsilaamataray mana to zeeyaŋ. Alsilaamataray mana to zeeyaŋ. Ya, a to zeeyaŋ ya, Kur'aana no ni si bay. Annabi no Irkoy ne a ma ze ka ne Irkoy bora kaŋ ga taari Irkoy ma a laali. Hala boro bay ni ga taari wala a si bay. Wo kulu borey ka care ga. Amma kulu alfagey si ga gana a do haray, kosongo koono day no go ga te. Wura amme, hala ay wo, za ay kosongo, ba hari alfaga hinka no, za ay kosongo dangay, doomo wo kulu jingara, hala Kur'aana go no kaamil, wo ma sambu ka ne, ay alfa, guna iri wo fende ka ka Kur'aana ne, wo sambu ka ze. Bora kaŋ wanji ka ze din, wo ma ne a se ni ga taari, hala ni mana bay ni ga cimi doŋ ni ma ze. Alfa, wo kulu Kur'aana no kand'a, borey ma hunu care ga sabbi se. To, alfa, hadiisa kaŋ iri ga ba iri ma caw, zama iri di borey go ga iri gullu gumo, iri si bay i naŋ ga ba ga farga, wala mate no ga ba ga te. Hadiisa kaŋ iri ga ba iri ma cabe, nga no ti bid'a wo no i ne bid'a hanno si no. Bid'a hanno mo, alfaga kulu kaŋ ne bid'a hanno si no, to, kulu war ma ne a se, to, a te jahannama ize hala abada. Hay kulu si wo-din ganji a ma te jahannama ize. Zama ifo se? Sahaabey kaŋ yaŋ na annabi tubu, addiina tubu annabi ga, ngey no tabbatandi kaŋ bid'a hanno go no, i n'a tabbatandi, i n'a cabe, iri g'i ci mo. I jina, hunkuna, taalib kulu kaŋ na Alkur'aana caw, kulu no ga bay kaŋ Kur'aana kaamilu, da manti nga no ni caw, kulu si waani Kur'aana, kulu Kur'aana caw. To, Kur'aana kaamil wo, annabi si a bay, annabi mana yaamar, annabi mana ne i m'a te. Annabi wo moyo mana di Kur'aana kaamil. Annabi sinda Kur'aana ra mo hantum ba ize folloŋ lok, kaŋ i ga ne wo-ne annabi ka hantum ba harfu folloŋ no a si. Alfa, annabi sallallahu alaihi wasallam siinoyaŋo bande, Abubakar no go kalifatara ra. Annabi bande, Abubakar mana te kala jiiri 2 kaŋ Abubakar mo te ga si. To, kulu annabi sallallahu alaihi wasallam siinoyaŋo ra, i na wangu fo ka, wango din mana te kala Yamamati. Sahaabey ga ne wango se Yawmul Yamamati. Wango din kaŋ i koy a do, kulu hafizul Kur'aaney no ga koy. Sahaabey kaŋ i wi din, i baayaŋo kulu manti hafizul Kur'aani no. Waato kaŋ i hun wango din do, Umar bin Khattab, a go Abubakar se waziir. Da i ne waziir kulu, bonkoono ga tugu bonkoono ga. Kaŋ da bonkoono dirgan hay fo, a ga ne a se filaana, hay filaana wo-din ma te. Wala bonkoono nga hay fo te kaŋ a si boori, a ga ne a se wallahi amiiru wo-ne wo si boori. Wo se i ga ne waziir, yaamarko kaŋ tugu bonkoono ga. Umar ga i ra. Umar kaŋ wango din sahaabey ka, a koy guna kaŋ borey kaŋ bu baayaŋo kulu hafizul Kur'aani no. A ka Abubakar do. A ne Abubakar, wallahi hay fo no ay ga ba ay ma ni yaamar iri ma te. Ma te ni kaŋ ti jine huno, ay ga ba ni ma te. A ne a se kaŋ ti fo? A ne Kur'aana wo no ay ga ba ni ma ceeci sahaabey kaŋ ga waana, i ma hantum iri se ka gisi iri se. Abubakar, Bukhari ra, alfa kulu kaŋ gonda Bukhari, koy guna baabu no kaŋ se i ga ne Jam'ul Qur'an, a go Bukhari ra. Wala ba portable no ni se, kaŋ ni ga hin ka huru internet, day ni ma hantum a boŋ, babun jam'ul Qur'an, a hadiisa ga kande ni se. A ga kande ni se. A ga cabe ni se mate kaŋ no i ma te nd'a. To, baabu no-din ra, kaŋ Umar ne a se yaadin, Abubakar mana ne a se kala, Umar se kala wo-ne kaŋ ni ci wo, manti kala bid'a no i si a te. Ya no Abubakar, a ne bid'a no i si a te. Umar koy a ye ga ka, a ne Abubakar, hayo kaŋ ay na ni yaamar nd'a wo, wallahi, ba kaŋ bid'a no, wallahi a ga boori. A te. Haya gomno kaŋ go a ra, kaŋ se ne ni mana te, ni ga di a te. A ne nga si a te. Umar bino mana hun. Umar ye ga koy ye ga ka. Laarabcey ra da i ne miraran, kulu hari kaŋ bisa sorro hinza, ni se i ga ne miraran. Kaŋ bora ga koy a ga ye. I ga ne marratan, marratayni, salaasa marratin. Da a bisa hari hinza kulu sohõ miraran no i ga ne a se. To, kulu miraran, sorro boobo kaŋ Umar koy a ga ye. Kulu Abubakar ne, hatta sharaha Allahu sadri, kala Irkoy na nga gando feeri. Wa ra'aytu, nga di, ma ra'a Umar, wo kaŋ Umar di, nga mo di a. Nga yadda. Nga ne Umar se, to koy, ay yadda ay ga a te. Waati din Annabi gonda hantumko, ba kaŋ Annabi si hantum nd'a. Zama Irkoy ka ganji ka ne a se a si hantum. A go Tawreeta tira ra, a go Linjiila ra, kaŋ Irkoy ne annabi ɲamma kora kaŋ ga ka, a si waani hantumi, a si waani caw, hantumi a si hin ka caw, a si hin ka hantum ni se. A ga salaŋ day no, borey no ga hantum. Irkoy ne Annabi se, da ni na Kuraana wo hantum ni du ni kabu, kulu Alyahuudey nda Annasaarey, i ga sikka, i ga ne manti annabi ɲamma kaŋ Irkoy ne nga no wo-ne. Zama Irkoy ci ka annabi ɲamma kaŋ ga ka wo si hantum, yaadin a si hantum caw. Da ni kate takarda ga ne a si hantum, ya-cine ga ne a ma caw, a si waana. Da ni ne a ma hantum ni se mo, a si waana. Nga se Irkoy ga ne, wala takhutuhu biyaminika izan lartabal mubtilun. A go wala tujadil. Irkoy ga ci Annabi sallallahu alaihi wasallam se yaadin. Kuraana wo, ni mana hantum ni du ni wane kabo, zama hala no ni na hantum ni du ni kabo, doŋ izan lartabal mubtilun, doŋ taarikomey din i ga sikka, i ga ne manti ni ti annabi ɲamma kaŋ Irkoy samba. Wo se no Annabi si hantum. Irkoy bumbo ga ne a se a ma si hantum lay, hantum kulu si no kaŋ Annabi te. Wo Irkoy ka gaayi a ga. Amma a gonda hantumko kaŋ se i ga ne Zayd bun Sabit, kaŋ no ga hantum Annabi se. Hay kulu kaŋ Annabi si ba a ma daray, kulu Zayd bun Sabit no ga hantum a se. Zayd bun Sabit, Abubakar na Zayd ce, a ne Zayd se ka. Waato kaŋ cine Zayd ka, a ne Zayd se to, Kuraana no ay ga ba war ma margan ay se, a ma te kaamil, a go hantumante gizante. Zayd bun Sabit ne Abubakar se, wallahi, wo kaŋ ni n'ay yaamar nd'a, manti kala bid'a no. Annabi mana ay yaamar nd'a ka ne ay ma te, ni no ga ne ay ma te. Hari kaŋ Annabi mana te no ni ga te. Zaydu wanji, Abubakar mana fe nda Zaydu. Kala Zaydu yadda Abubakar se. Abubakar ceeci boro taaci, Zaydu ti taacanta. Madiina boro hinka, Makka boro hinka. A ne i ma Alkuraana ceeci ka hantum i se. Zayd bun Sabit kaŋ go ga hadiisa filla noodin, a ne ngey ka ga furo Kuraana cawo ra, ngey go ga ceeci. Ifo ga no Kuraana go borey se? Koŋŋa gamberiyaŋ, biriyaŋ, tondiyaŋ, bundiyaŋ, kaŋ go borey se hantumante. Boro kulu sinda kaamilo. Boro kulu gonda wo kaŋ, kala day boro kaŋ a go ni se ni boŋo ra. Amma hantumo wo kaamilo si no. Kala day hafizul Kuraana, zama borey wo a ga i boŋey ra no. Abubakar ne Zaydu se, war Madiina boro hinka, hala war na care kakaw harfa boŋ, boro ne ya, boro ne ya, war ma gana Makka boro hinka din, i wane senno no war ga hantum. Zama Makka boro boŋ no i na Kuraana zumandi, Laarabci borey sance senno mo no i go Kuraana zumandi nd'a. Zama Madiina borey senno, a gonda nangu kaŋ ngey nda Makka borey senno ga fay kayna. Iri bumbey iri ga bay, da i kate ciiney ra, laabu yaŋ go no kaŋ, ba nangu kaŋ ga mooru iri kayna, ni ka ga iri senney gonda nangu kaŋ i ga fay. Haka. Alfa kaŋ i ka Kuraana margu, Zaydi ne, ngey na Kuraana kulu banandi pat. Lagad jaakum, nga te nga ga ma kaŋ lagad jaakum i ga a caw. Amma hantumanta, nga mana di a boro kulu se. Lagad jaakum no i mo ga di. Kala hã ka hããyaŋ bande, nga no Zaydi koy di a Madiina boro fo se, kaŋ boro folloŋ lok nga se no lagad jaakum wo go hantumante. Hala bora din mo a naŋ si no, da lagad jaakum wo daray. Bora din do no i koy du lagad jaakum, ka du ka ka daŋ ka du ka Alkuraana toonandi nd'a. Alkuraana kaamil wo manti kala bidiya no. Hala sahaabey mana yadda kaŋ bidiya hanno go no, ifo se no Annabi mana a te, a mana yaamar, Annabi biyo ban, i di kaŋ a ga boori i n'a te? I faham. Ihinkanta, meehaw hando ra. Iri kulu ga bay hala meehaw hando to, da i na saafa jingar, iri ga naafila, arka 10, iri ma safa nda witir te. Liman mo banda no iri ga a te. Wo-din manti kala Umar ka daŋ. Annabi mana te, Abubakar mana te. Annabi waati da i na saafi jingar, saafi hinne i ga jingar, boro kulu si naafila, boro kulu koy nga koyra kendo. Da ni ba ma naafila, ni ba ma si naafila. Abubakar waati mo yaadin no. To, Umar waate, Umar waati kaŋ Abubakar si no, a naara bu, Umar zamana ra, nga no Umar ka Madina jingara ra. A ka ya-cine kala a ga gar boro kulu go naafila nga se. Umar kay, a ne sahaaba kaŋ nga nda go care banda se, i ga ne Abdurrahman al-Qari, nga no i ga ne sahaaba din se. Nga nda no care banda. A ne a se borey wo, ay ga i yaamar da hay fo. Ay hundo taalam ay se, sanda ay ma boro fo te i se liimam.